Ydych chi'n hoffi peintio, tybed? Wel, da ni gyd wedi peintio rhywbeth neu gilydd, dwi'n siŵr. Peintio drws, tŷ, peintio wal, peintio ar ganfas, ella, neu peintio ewinedd, peintio yn yr ysgol, neu tybed fuoch chi'n peintio'r byd yn wyrdd yn y 60au a'r 70au, falle. Ond rhyw beintio go wahanol sydd gan Nia Wyn Davies o gangen Bro Tryweryn. A mae hwn yn beintio, fel dwi'n dweud, go arbennig, peintio ar sidan. A dyma sydd gan ni ddeud yn y wawr. Yn ystod y blynyddoedd diwetha, rydw i wedi troi at beintio ar sidan yn reit aml, fy mod wrth fy modd gyda unrhyw waith llaw newydd. Mae mwynhad i'w gael, ac mae'n bosibl ymlacio'n braf wrth beintio, os nad aeth rhywbeth o'i le wrth gwrs. Sut y dechreuais i ar y gwaith? Wel, mae'n siŵr mae arbrofi gyda phlant adran yr urdd i wneud gwaith llaw at yr Eisteddfod oedd cychwyn y gwaith. Does gan blant ddim ofn mentro, ac os aeth rhywbeth o'i le ar y llun, mae'n hawdd ei droi yn rhywbeth arall. Rhoi carrag ar lan y môr os ydy'r paent wedi gorlifo. Maent yn dysgu canolbwyntio a dyfalbarhau ac i fod yn ofalus, yn dysgu sgiliau newydd, a byddant yn falch o'i gwaith gorffenedig. Rydw i wedi cystadlu yn ein sioe leol ac mewn cystadlaethau Merchaid y Wawr, y sioe sir. Mae ymgyrraedd at wneud a gorffen tamaid o waith yn her. Rydw i wedi gwneud sgarffiau a chlustogau a llieiniau. Yn ddiweddar, bu Eryl Jones, cangen maes y wain, cyn athrawes i fabanod arall, a Mina yn mynd o amgylch cymdeithasau a changhennau o Ferched y Wawr i arddangos y gwaith, a chael y merched i arbrofi eu hunain. Mae dechrau bob crefft newydd yn ddigon drud i gasglu'r deunyddiau at ei gilydd, a gall popeth fynd yn ofer os nad yw'r gwaith yn plesio. Felly, rhoi rhagflas o'r gwaith a wnawn, gan wneud cardiau neu nod llyfr i'r aelodau gael mynd â hwy adref. Mae'n ddiddorol gweld yr ymateb. Amball un yn honni nad yw wedi gafal mewn brwsh paent ers dyddiau ysgol, ac yn dychryn wrth weld sidan gwyn o'i blaen. Mae pawb yn ofnus ar y dechrau, ond mae pawb yn llwyddo ac yn eitha balch ohonynt eu hunan ar y diwedd. Mae'r gwaith wedi dod yn haws hefyd drwy ddefnyddio papur rhewgell glidiog arbennig ar y cefn, fel nad oes rhaid defnyddio ffrâm. Y gwaith anodda i ddechrau peintio yw gwneud y llun, ac yna rhoi'r gwta, sef y paent sydd fel mur, rhag i'r paent redag i'w gilydd. I osgoi hyn ac i arbad amser ar y noson, mae'r aelodau yn cael dewis cardia neu nod llyfr, gyda gwta arno'n barod. Dyma'r ffordd hawddaf i arbrofi gyda gwaith sidan. Lluniau syml gyda ychydig o linella yw'r gorau ar y dechrau. Mae pawb yn dotio wrth weld y paent yn teinu a chwalu allan o'r canol. Gall teinu halen ar y gwaith roi patrymau gwahanol hefyd. Mae dau fath o baent sidan, un sy'n setio gyda stem a'r llall gyda haearn smwddio. Mae'n bosibl defnyddio'r meicrodon i liwio sidan. Clymu'r defnydd ac yna rhoi paent sidan arno a'i roi mewn powlen gyda ychydig o ddŵr yn y meicrodon. Ychydig o funudau a bydd yn barod.
her nesa eryl yw peintio tirlun o ynys Llanddwyn ar sidan. Ychydig blynyddoedd yn ôl gwelais luniau sidan bendigedig mewn galeri yn Amwythig. Lluniau wedi eu peintio ar sidan, ac yna roedd yr artist wedi pwytho a brodio'r lluniau. Gwaith arbennig iawn. Mi fuaswn Nina wrth fy modd yn ceisio gwneud rhywbeth tebyg. A mae Nia yn gorffan drwy roed her i chi gyd. Beth am i chi roi cynnig ar beintio ar sidan?